Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиысь Центробанк инъет луись ставкаез ӝутэм бере, банкъёс кредитъёсъя ставкаоссэс будэтыны кутскизы, озьы ик ипотекая но. Удмуртиын улон инты басьтыны мылкыд карисьёс тросгес луизы. «Гурт участковой» программа улсын шаерысьтымы 25 участковойёс выль автомобильёс басьтӥзы. УАЗ «Патриотэн» узырмизы Шаркан ёросысь полици ёзэтысь ӧнерчиос но. Ӵектосъёс малпаны но соосты улонэ пыӵатыны, кыл кутыны, кивалтыны дышетскыса будо Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаысь пиналъёс. Дышетсконни пиналъёс пӧлын ас кожа кивалтон амалъя ужа. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Москваын кун тӥрлыкысь кивалтӥсьёсын пумиськылӥз. Нюлэс возёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсеныз Иван Валентикен нюлэс удысын валче ужан сярысь огкыл гожтэмын. Соя тэль ваньбурез уже кутон, выльдон но трос мукет ужъёс радъяськылозы. Кивалтэтын ижавиез азинтон ужпумъёс сярысь но вераськон мынӥз. Омыр транспортъя федерал агентстволэн кивалтӥсеныз Александр Нерадькоен пумиськонын Ижкарысь аэропорт огъетэз выльдон сярысь кенешизы. Со радын ик Ижкарысь аэродромын калык куспо сектор усьтон пумысен но ужпум ӝутэмын вал. Россиысь Центробанк инъет луись ставкаез ӝутэм бере, уноез банкъёс кредитъёсъя ставкаоссэс будэтыны кутскизы, озьы ик ипотекая но. Кредитъёс дуноямлэсь азьвыл Удмуртиын улон инты басьтыны мылкыд карисьёс шӧдскымон тросгес луизы. Соин ик вуоно арын лэсьтӥськисьёслэн ужзы тырмыт луоз на, но 2016-тӥ арын шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Угось кайта, уноезлэн кредит басьтыны луонлыкъёссы кулэсмозы. Туэ Удмуртиын 630 сюрс квадрат метр улон инты вуттыны чакламын. Толсурозь 91 процентэз дась луоз. Лэсьтӥськон удысэз азинтонын бадӟым инты басьто ипотекая кредитъёс, пусйиз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков. Туэ 11 толэзь ӵоже 14,5 миллиард манет кредитъёс сётэмын. Мийым сярысь со 23 процентлы тросгес. Ипотека чотын туэ 13 750 семьяос улон интыен герӟаськем сюлмаськонъёссэс палэнтӥзы. Арлы быдэ толсур толэзе сюресъёс вылын шудтэм учыръёс шӧдскымон трос луо. ГИБДД-ын ужасьёслэн верамзыя, соос нырысь ик герӟаськемын Выль арлы сӥзем шулдыръяськонъёслы дасяськонэн. Берло 10 нунал ӵоже гинэ 61 адями учыръёсын ньыль адями быриз, 74-ез эмъяськонниосы вуттэмын. Ортчем шутэтскон нуналъёсы гинэ 200-лэсь ятыр машинаос шуккиськизы. Адями бырон учыръёс ӧй вал. Улосчиосмылэн корт валъёссы гинэ арам луизы. Бадӟым сюлмаськонъёс вайо пыдын мынӥсь-ветлӥсьёс. Югдурез капчиятон вылысь ӧнерчиос пешеходъёслы дӥсьсы борды пиштӥсь арбериос нуллыны ӵекто. Туннэ 60 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы сыӵе пусъёс сётылэмын ини. Выль ар кутсконын вуыны кулэ сыӵе жилетъёс но, соосты нырысь ик школаын дышетскисьёслы люкылозы. Удмуртиын сюресъёс вылын видеофиксаторъёс йылозы. Элькун кивалтэт та ласянь нимысьтыз ӵектосэ пыриськемез сярысь пуктэт юнматӥз. Проектэз улонэ пыӵатонлы 840 миллион манет пала коньдон висъяськоз. Со улсын сюресъёс вылын 60-лэсь уно фото-видеофиксаторъёс пуктылэмын луозы. Со лэсьтӥське карысь сюресъёс вылын кышкытлыкез кулэстон вылысь. Удмуртиын видеофиксаторъёс пуктылыны кутскизы кылем арын сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя программа быдэсъяськем улсын. Водительёслэсь сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскерись огъетъёсты трос техника ветлон вожвылъёсы интыязы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, соос пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. «Гурт участковой» программа улсын шаерысьтымы 25 участковойёс выль машинаос басьтӥзы. УАЗ «Патриотэн» узырмизы Шаркан ёросысь полици ёзэтын но. Кин лоскизы выль автомашиналэсь усьтонъёссэ, тодӥз Татьяна Трофимова. Ну, жугемын-а вал всё? Признаки 116 вань-а вал? Со шуэз жугемын, кык адями тоже свидетель вань, якобы жугемын шуса. Шаркан ёросысь полици ёзэтын выль машинаез Сергей Бубинлы сётон пумысен соку ик огкылэ вуизы. Участковой одӥгез адӟем карымонэз. Со висъяське ужъёссэ ӝегатскытэк быдэстэменыз, азьмынӥсьёс радын йыртэман учыръёсты алонын но шараянын. Участоказ но гажано адями. Кин ке маке дауртъя или макея лэсьто. Ну, озьы ӵем адӟылӥськом. Луэ шедьтыны кыл. Луэ, луэ, луэ. Ужа, ну, умой ужа. Ушъя татын. Гурт калык тӥ сое тодэ? Тодэ, туж умой тодэ. Сергей Бубин Шаркан ёросын участковой луыса куинь ар тырше ини. Та дыр ӵоже уно иськемъёсты ортчылоно луиз вужмем «Ниваен». Машина кык участковойёслы чакламын вал, соос ик сюлмаськизы техниказэс ӟеч возён но утён сярысь. Соин но корт валзэс выль машиналы воштон ӧжыт ӝожмыт мылкыд кылдытэ ке но, азьланьын ужаны умоесь луонлыкъёс усьтӥсько. Мынам участоке Шарканысь райцентрысь 25 километр расстояниен кошконо. Соин ик тулыс, сӥзьыл туж урод сюресъёс, интыос луо. Машинаен секыт ветлыны. Но малпаськом, таиныз выль машинаен ветлыны быгатомы. Та вакытэ Шаркан ёросысь тямыс участковойёслы куинь машина чакламын. Сергей Бубин но УАЗ «Патриотэн» огназ уз ворттылы. Машина кык участокъёслы юнматэмын. Оскымон техника ужазы нырысетӥ юрттӥсьсы луоз. Куддыръя йыртэман учыръёс дыръя оперативной группа интые потыса уг вутты. Соку югдурез чаклан быдэсак участковой бордын. Кулэ всё равно машина. И одӥг машина кык участковойлы со тоже уггес окмы. Соизлы-а, таизлы-а потоно, соин куддыр адямилэн куремезъя сразу потыны но уг луы. Мон малпасько, что луысал ке каждый участковойлэн аслаз служебной машинаез, туж умой и ӝог вуысалзы любой происшествие. Техникаен шугъяськонъёс кылдылыку, участковойёс асьсэ машина руль сьӧразы пуксёно луыло. Дырыз дыръя интые вутэк, гурт калыклэн осконэз бырыны быгатоз, лыдъя Сергей Бубин. Участковойлэн ужезлэн азинлыкез ӵапак ог-огдэ валан но оскон бордын возиське. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арысен гуртысь егит дышетӥсьёслы ватсаса коньдон тырыськоз. Толшорысен дышетон удысын ужоскетъёсты улонэ пыӵатон сярысь ужкагаз ужаны кутске. Вылӥ дышетсконниез йылпумъяса, гурт школае интыяськем егит дышетӥсь ар ужамез бӧрсьы 40 сюрс манет басьтоз. Кык ар ужаз ке, 60 сюрс, куинь ар бере 80 сюрс манет. Со понна егит ӧнерчилы вазиськон гинэ гожтоно. Чакламъёсъя, коньдонэн юрттэт егитъёсты школаосы кыскыны луонлыкъёс кылдытоз. Ӵектосъёс малпаны но соосты улонэ пыӵатыны, кыл кутыны, кивалтыны дышетскыса будо Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаын дышетскисьёс. 15 ар ӵоже ини дышетсконни пиналъёс пӧлын ас кожа кивалтон амалъя ужа. Со улсын нылпиос усьтӥсько, соослэн пӧртэм быгатонлыкъёссы шараясько. Бадӟым Кибья школае вуылӥз Юргис Алексеев. Бадӟым Кибья школа кыклы люкемын. Покчи классъёсын дышетскисьёс — со экотопикъёс. Маин уло, кыӵе ӧръёсъя ужало, кыӵе азинсконъёссы — ваньмыз син азьын. Нош витетӥысен 11-тӥ классъёслэн асьсэлэн кунзы вань шуыны луоз, со Экоград. Аслаз кивалтон ёзъёсыныз, министерствоосыныз. Ваньмыныз кивалтэ президент. Сое пиналъёс асьсэос быръё. Пӧртэм-пӧртэм шутэтсконъёс, мероприятиос милям школаямы ортчо. Тужгес ик тани министръёсы юрттӥсько мыным. Но мон соослы каждыезлы сётӥсько кыӵе ке но задание. Соос мыным сэре предоставляют отчёт со мероприятиос сярысь. Таӵе амалэн Бадӟым Кибья школаын 15 ар ужало ини. Пиналъёс пӧртэм ӧръёсъя ужало, ог-огзылэсь устогес лэсьтон мылкыдын тыршо. Спортэз чакласьком, дышетсконэз чакласьком, дисциплинамес учкиськом, уют, классъёсмылэсь, кабинетъёсмылэсь уютсэс чакла министр экологии, пӧртэм творческий конкурсэ пыремъёссэс нылпиосмылэсь чакласьком. Со сяна но пӧртэм ӧръёсъя уж нуиське, котькудӥз понна баллъёс пуктылӥсько. Озьы школаын бадӟым вожвылъяськон мынэ. Та нуналъёсы школаын витьёслы сӥзем арня мынэ, со понна кыл кутэ дышетонъя министр. Мон учкисько, ну, кызьы дышетско, дневникъёсты учкылӥськом, проверять карылӥськом, итогъёсты подвести карыса, кин самый трос витьёс октӥз, со победитель луэ. Солы сётӥськом или грамота, или, ну, ещё сётӥськом вӧзаз подарок. Котькуд кунын сямен кунсьӧр кусыпъёсты тупатон но кулэезъя радъямын. Коммунарский сборъёс тани пиналъёслэн яратоно мероприятизы. Арлы быдэ кыӵе ке районысь школьникъёс ветло тани. Кылем арын туймылъёс ветлӥзы, туэ байтерякъёс ветлӥзы. Котькуд толэзь пумын школаын тужгес но устозэ дышетскисез быръё, ар пумын Экоградлэсь дано улӥсьсэ, тужгес но устозэ классэз. Кузьым — экскурсие путёвка. Нылпиос ар ӵоже тыршемзы понна Ижкарен тодматскыны, рос-прос шутэтскыны быгато. Нош со пиналъёслы эшшо но бадӟымгес вормонъёс басьтыны мылкыд сётэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 23-тӥ толсуре историе пыраклы кылиз ӝож иворен. Ар талэсь азьвыл та нуналэ улонысь кошкиз Михаил Тимофеевич Калашников. Пыӵал тӥрлыке конструктор, социалистической ужлэн кык пол героез, Россия Федерацилэн героез, генерал-лейтенант. Со быдэс улонзэ сётӥз пыӵал тӥрлык поттонлы. Удмуртиын Михаил Калашниковлэсь нимзэ нулло техникая кун университет, проспект. Ужа адӟытонъёсъя музей-огет. Со сяна, кылем арын обороная заводъёс Калашников концерн улсын улыны, ужаны кутскизы. Дано улосчимес буре вайыны но сяська керттэт поныны дано конструкторлэн мемориалэз доры вуылӥз туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Михаил Калашниковен кылдытэм АК-47 автомат туннэ нуналозь одӥгез оскымонэз лыдъяське. Дано улосчимы улытозяз ог 150 турлы пыӵал тӥрлыкъёс кылдытӥз, соос сюлэсь уно кунъёслэн ожгар кужымъёсазы кутӥсько. Заводысь валтӥсь конструктор луэмез бӧрсьы но Михаил Тимофеевич ӵемысь станок сьӧры султэ вал. Нош кабинетаз ӧз пырылля, берло аръёссэ гинэ дораз ужаз. Со котьку но пусйылӥз, пыӵал тӥрлык кылдытӥз тупаса улонэз утён понна. Я бы сказал, не по своей воле я пошёл по этому пути. Это немцы виноваты, что я стал военным конструктором. «Мынам Удмуртие» радио дасяз выль крезьгуро ӵектос. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса, удмурт кылын атыкай музъемез утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь, шаермес гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёслы конкурс. Удмурт кылын Быдӟым ожлы но война вакытэ ужась калыклы сӥзем кырӟанъёсмы туж ӧжыт. Асьмелэн гожтӥсьёсмы вань, композиторъёсмы вань, кылбурчиосмы вань, данъяно вормись калыкез, вырем калыкез, но тужгес но мынам сюлэм вӧсь луэ, нокин но соос туж ик уг вераськы, трудовой фронтын ужам адямиос, весь со сютэм, дӥсьтэк, кынмыса ужазы, фронтлы юрттӥзы, ведь кышно, егит нылъёс нюлэсэз кораллязы. Та вожвылъяськон юрттоз выль крезьгуро ужъёс кылдытыны, соос пыр будӥсь пиналъёслы пыӵатыны атыкай музъемез гажан мылкыд. Кырӟанъёсты куто «Мынам Удмуртие» радиоысь крезьгуръя редакциын. Конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 5-тӥ апреле Йӧскалык театрын бадӟым концертэн. Туннэ шаерамы биатлонъя «Ижевская винтовка» Россия ӵошатсконъёс кутскизы. Туэ соос 45-тӥзэ ортчо ини. Вожвылъяськонэ 26 улосъёсысь 160 спортсменъёс пырисько. Удмуртилэсь данзэ утёзы 15 биатлонистъёс, 11 воргоронъёс но ньыль нылкышноос. Учкисьёс Ульяна Кайшева, Оксана Неупокоева, Виктор Васильев, Аркадий Меньшиков но Ростислав Мусалимов понна висьыны быгато. Ӵошатсконъёс мыно Демидов нимо огъетын. Туннэ эстафетаос ортчизы. Нырысетӥ инты басьтӥзы Красноярскысь спортсменъёс. Кыкетӥ луиз Ханты-Мансийскысь команда, куинетӥ — Тюменьысь команда. Ӵуказелы ӵошатсконъёсты сӥё-дано усьтон ужрад чакламын. 25-тӥ толсуре нылкышноос 15 иськеме бызёзы, 26-тӥ толсуре воргоронъёс 20 иськеме. Кӧснуналэ кышномуртъёслэн сизьым но ӝыны иськемъем спринт луоз. Арнянуналэ воргоронъёс 10 иськемъем спринтэ потозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.